بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду массо а вежаршка а, йижаршка а. Тахана хӀокху видео тӀехь хӀинца вайна хьагуш йолу хӀара гӀишло, хӀара здани, хӀара масех бутт хьалха церковь хилла ю хӀара. ТӀаккха хӀара долахь йолчара шаьш хӀара дӀаюхкуш ю, иштта аша дӀаоьцу аьлла, Кавказ организаци коьртехь волчуьнга иштта зӀене а бевлла, хаам бинера цара, хӀунда аьлча вай цхьа маьждиг дан цхьа проект йолийна, иштта дохкуш дуйла хаза а хеза. ТӀаккха цара дуьххьара хӀоттийна болу мах 4 миллион крон мах бара кхунна, иза 400 тысяч евро иштта нисло иза. ТӀаккха цхьана метта дӀадезаш дара царна и дерриге а, цу тӀехь цхьана берт ца догӀуш, цхьа барт ца хуьлуш, мах къуьйсуш, цхьана шаре герга дӀадахара тхан и дийцар, юкъаметтиг иштта цхьа дуьйцуш. Делахь тӀаьххьара хилла болу барт хӀокху гӀишлонах шаьш 2 миллион 300 тысячи кронна хьаделчи иштта хьаяла реза ду шаьш аьлла, цара иза къастийна, тӀаккха цу хьокъехь хӀокху маьждигана аьлла мелла вовшахтоьхна рицкъ долуш дара. Делахь и дерриге а дӀадала тӀаккха а кхочуш дацара иза, 230 тысяч евро хилла вара иза. Нахера декхар а даьккхина, массо а агӀор цхьацца агӀор вовшах а тоьхна, и ахча дӀа а делла, и гӀишло вай Делан пурбанца хьа а эцна, тахана шуна гуш йолу иштта хӀокху хьолехь хилла ю иза. ТӀаккха иза и дерриге а, и хӀума вай дола даьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа цунах а шуна ма-гарра хӀокху хьоле йирзина-кх иза. Иштта Делан цӀа а хилла, маьждиг хилла дӀахӀоьттина иза. ТӀаккха цу Делан цӀа чохь а деш Ӏибадат а долуш, массо а кепара рузба а, терхьа а, тӀаккха массо а жамаӀат ламазаш цу чохь деш долуш. ТӀаккха селхана, эр ду-кх вай, хӀинца дуккха а йоцуш, цу чохь а церан шайн гӀенташ долуш, шайн хӀума дара, уьш а, и гӀенташ вай тахана дӀадаьхна цигара, уьш дӀа а даьхна, уьш цу чуьра ара а даьхна, цу чохь а и меттиг хьаяссийна, куза дӀа а тесна, и куза эцначунна АллахӀ реза хуьлда, вай цхьана бусалба вашас уггар тоьлларг куза эцна, цу чу куза дӀатесна вай. ТӀаккха и куза дӀа а биллина, оцу чу иза, и куза дӀатесначул тӀаьхьа, цу чохь церан хилла йолу дин кхайкхош, дин даржош, и трибуна йоха а йина, и хьаькхна дӀа а яьккхина, цуьнан меттана цига и минбар дӀахӀоттийна вай. ТӀаккха и минбар йинчунна АллахӀ реза хуьлда, таханлерчу дийнахь цигахь дӀахӀоьттина лаьтташ и минбар ю, цу тӀехь дӀакхайкхош Делан дош ду. ТӀаккха иштта цу чохь цара цхьацца шайн и дин хьоьхуш хилла йолу и цхьа меттиг, цигахь тахана вай бусалба йижаршна ламазан дӀахӀитта меттиг бу. ТӀаккха цу чохь шайн рузбана, терхьана хьан чу а богӀуш ламаз деш. Иштта вай берашна, бусалба нехан берашна дин Ӏамо меттиг ю цу оцу чохь йина, оцу комнати чохь. ТӀаккха ламаз эца меттиг йина цу чохь, ламаз оьцуш йолу меттиг яцара. И меттиг кечйина, цу чохь яа йина, вай цхьа бусалба шина вашас и ерриге а цунна йолуш йолу и расход шайна тӀе а лоцуш, АллахӀ реза хуьлда царна, и меттиг чекхъяьккхина, таханлерчу дийнахь ламаз эца меттиг цу чохь кечйина йолуш ю. ХӀинца массо а условиш йолуш и Делан цӀа хьадиллина ду иза, кхидӀа цу чохь Ӏибадат деш, дӀадахчахьана и довлуш. ТӀаккха оцу хӀуманна вайна тӀехь дисина декхар ду, и декхар таханлерчу дийнахь 140 тысяч евро декхар ду. И декхар дӀадала оцу хӀуманна декъа богӀуш хӀокху Швецехь бусалба вежарий, йижарий, цара а дакъа лоцур ду шаьш аьлла, 70 стаг ву хӀора баттахь шаьш по 100 евро хуьлу иза, по 1000 крон ахча лур ду цхьана шарахь аьлла. Делахь цунах кхачо ца хуьлу вай, и дерриге а дӀадала тоьаш ца хуьлу, цу тӀехь массо а хӀокху тхан кхайкхаме хезаш мел волчуьнга вай нахе а дехар ду тхоьца хӀокху тӀехь дакъа лацар, и декхар дӀалуш, хӀара Делан цӀа, тӀаккха хӀокху дикачу балхе дакъа лацар, тӀаккха хӀокху тӀехь тхуна гӀо-накъосталла дар. Тхуна бохург хӀун ду, Делан дин гӀо-накъосталла ду иза. ТӀаккха маьждиг дозалла вайна массарна а дуьйца хезна, цу хьокъехь дуккха а хьадисаш даьхкина ду. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من بنى مسجدا يذكر فيه اسم الله بنى الله له بيتا في الجنة», аьлла. И милла велахь, маьждиг доьгӀнарг цу чохь Делан цӀа хьахор йолуша, Дала цунна цӀено догӀур ма ду ялсаманехь аьлла. Ялсамане кхаъ баккхар ду иза аьлла Ӏеламнаха. Иштта оцу дикачу балхе кхойкху оха шу, АллахӀ реза хуьлда шуна, Дала диканца бекхам бойла шуна. ТӀаккха оцу тхан тӀехь тхан векалш хир бу шуна, церан номерш хир ю шуна. Цаьрга аша дӀаделларг кхоьга хьакхочур ду шуна. Шайн ницкъ кхоччург, шена луучо хӀора баттахь, иштта тхоьца дакъа лоцуш юкъавогӀийла, шайн хӀора баттахь аьтто хир бац аьлла хетахь, шен аьттоне хьаьжжина, муьлхха агӀона некъ биллина бу-кх шуна. АллахӀ реза хуьлда шуна, Дала диканца бекхам бойла шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.